Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, аусура иацнаҵоит Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр. Уажәтәи аминуҭқәа рзы ишиашоу аефир аҿы ҳаҟоуп Аԥсуа телехәаԥшра асаит аҿы. Мшыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аколлегацәа, иахьатәи ҳапресс-конференциа аартуа ишәсырдырырц сҭахуп ҳасасцәа, Аԥсны жәлар рартист, арежиссиор, ақәыргылаҩ Шалва Гыцба, иара убас Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр аиҳабы, актиор Аслан Еныкь. Ҳазлацәажәараны иҟоу атема зызку аспектакль «Инапҳа Кьагәа» апремиера акәхоит. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Бзиа збоит. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы исҭирц сҭахуп абас еиԥш иҟоу азҵаара. Избан «Инапҳа Кьагәа»? Ишԥаҟалеи абри аҩымҭа алхра? Абри маҷк аҭоурых амоуп. Исымҳәар, нас, ишыҟало сыздырам, аха исҳәар иаҳа еиӷьзаргьы ҟалап. Ну, аибашьрақәа ҟалаанӡа, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны ахаԥшьгаратә театрк аҟан Аҟәа. Убра иахьыҟаз уи, нас, абыржәы ҳмузеи, ҳфырхацәа рмузеи, аҷкәынцәа иҭахаз рмузеи аҟны, усҟан, нас, акультуратә хан ҳәа иҟан, апрофсоиуз ааиртәын. Убра еиҳабыс даман, Шамил Аҩардан, еицырдыруа Аԥсны жәлар артист, хореограф, акәашаҩ. Абри иареи сареи ҳаигәылацәоуп, зны исеиҳәеит, уара, абас коллектив хәыҷык ҳамоуп, иҳәеит. Суҳәоит, иҟалозар, унеины абри ахәыҷқәа ҳархылаԥшлак ила ҳәа сикит. Уара, сара коллектив ахылаԥшра акәым. Ну, нас имуҵҟәеит, снеит, нас иҟало збоит. Аҷкәынцәа бзиақәа ракәын, атеатр бзиа избоз, ентузиастцәа, агәыԥ егьымаҷымызт, дара 20-ҩык раҟара ыҟан. Ну, са Ҷкадуа, Шоҭа Ҷкадуа ила салагеит, нас иара Шамил ибзоурала абри «Инапҳа Кьагәа» аӡбахә цәыригеит, суҳәоит, иҟалозар, иҳәеит, абра ауаа шумоу збоит, иҳәеит. Убри напы ауркыр сҭахуп, иҳәеит, ажәытә афырхаҵа, иҳәеит, иахьатәи аамҭа азыҳәан абас. Ажәакала, убри са самха игалан, исыԥшааит апиеса, аус адыруа ҳалагеит. Ицәгьамкәаны ахы цәырнагеит. Дара ишәхаԥшьгаратә театр еиԥш акәымкәа, ну, уахәаԥшратә еиԥш ауаа ибзианы ирыдыркылт. Абри аҭоурых хәыҷык сгәаҵанӡа инеит. Изханеизгьы убри ауп, нас, ажәытәан аҭоурых иадҳәалоу, аҭоурых иатәу, иҟалақәахьоу аԥсҭазаараҿы аԥсуа жәлар рхаҿсахьақәагьы сеидру, рхымҩаԥгашьа, аамҭа бааԥсқәа шаҟа ыҟаз, абарҭқәа зегьы анеидухәыцлак, иара бзиа думбар алшоит. Ну, ажәакала, иаргьы иҭҵаара салагеит, дахьжыз еилыскааит, егьи сеидру, дахьиз еилыскааит. Уи 3-4 шықәса садхалеит ҳәа аҭахым, аха, ну, ишьақәсыргылт зегьы ауаа рыла, ихаанхоз аӡәгьы дыҟаӡамызт, аха ажәа иаанужьуа ажәа еснагь ауаа азымӡыруеи. Сым-сымк ила еилыскааит дахьжызгьы. Уи акәхеит, ажәакала, аҷкәынцәа археологцәа сыманы сцеит, ибаҩ иаҳԥшааит, иҵаҳхит, илбаагеит аусҳәарҭа ашҭаҿы, убра иаарласынгьы ипамятник ҟаҵаны, гьины, иахьа аӡәы днеины дахәаԥшуазаргьы, ишашаӡа уаҩы илаԥш иҵашәартә еиԥш убас аҭагылазаашьа ыҟоуп. Икалдахәара ақыҭан. Уажәы, нас, иҭоурых хәыҷык аилкаарақәа ҟасымҵар ауамызт ҳәа аҭахым, иара иахьагьы сҭынчны уи ус сзалацәажәаӡом, избанзар абарҭ ҳфырхацәа, ҳаԥсуа ҭоурых аҟны рызегьы аӡәаӡәала шаҟаҩы ыҟада урҭ афырхацәа, жәдыруеит ибзианы, Абаҭа Беслан инаркны, Озбак инаркны, Смыр Гәдица инаркны, Ашәба Данаҟа иоума. Абарҭқәа зегьы абри Мҭы Ақаҩба сара, инацәа бзиахааит, рыцҳа, иԥсаҭа бзиахааит, еиҳараӡак пату ззықәсҵо убри азыҳәаноуп. Кьахь Ҳаџьараҭгьы, абри Инна-ԥҳа Кьагәагьы адраматургиа пиеса алихыртә аҭагылазаашьа иман. Нас уи ихҭыс уи даҽа темоуп, аха, ну, Бериагьы Сталин режим даҵанакын, иҵегьы имақәаз зегьы уи былқәеит, иара абри, абарҭ аҩба заҵәык аанхеит акәымзар, уаҳагьы ыҟаӡам. Исҳәо сызҭаху, иҭоуп ҳәа зысҳәогьы убри азыҳәаноуп. Абри аҩыза афырхаҵа апиеса алхны адраматургиа аганахьала акы еицәамкәаны дышфырхаҵаз ибзиаӡаны иаарԥшны иҟоуп ҳәа убас еиԥш агәаанагара сымоуп. Уи ианаҷыданы, иахьа еиҳараӡак уажәы нас ажәытә аҭоурых, ажәытә ҳфырхацәа иахьатәи аамҭа иақәнагахома ҳәа азҵаара цәырҵыр ауеит ҳәа рҭахума. Аха са сахьахәаԥшуа, ажәлар ирдыруазар рыхәҭоуп рҵеи, рфырхацәа, иарбан аамҭазаалакгьы ажәлар дырдырра, ну, ҳара аҟазара усзуҩцәа, еиҳараӡак атеатр амаҵ зызуа ауаа иаҳуалны исыԥхьаӡоит. Уи сара ус сымацара сакәым, убыс итрадицианы иҟалар цәгьа избом. Избанзар, шьоукы-шьоукы ихшықәоу аадыруеит ҳәа рҭахума, аха абанҭ зегь реиҳа узбак зыӡбахә ыҟоугьы Абаҭаа Беслан, абарҭ рашәахәқәеи ражәахәқәеи роуп инхаз, иахьжугьы уаҩы издыруам, ихатәугьы цқьа уаҩы изеилымкаауа убас иҟоуп. Даҽазныкгьы ҳазыхынҳәыр сҭахуп абри атема. 80-тәи ашықәсқәа раан иқәшәыргылахьан абри аспектакль. Уажәшьҭа иахьа шәеиҭазыхынҳәит иара. Азнеишьа ҽакума уажәы? Мамзаргьы аиԥшымзаарақәас ирымоу хәыҷык шәалацәажәар сҭахуп. Насгьы актиорцәа ишԥарыдыркыло, 80-тәи ашықәсқәа раан ишрыдыркылози уажәтәи актиорцәа аҿарацәа ишрыдыркылои абанзеиԥшым? Ну, сара адрагьы амцхә саламлацәакәан иааркьаҿны исҳәарц исҭаху убриоуп, абыржәы аҿар ртеатр еиҿкааны иҟоу даара агәырҵҟәыл бзиа змоу аҷкәынцәоуп, ҭыԥҳацәоуп, анцәа иџьшьоуп. Дара нас аус ицаауеижьҭеи акыр ҵуеит, аҵара анырҵоз аахысышьагьы сара сазҿлымҳауп, нас зны-зынлагьы исарԥхьаланы иҟан. Изхысҳәаауа, агәыбылра сымоуп абарҭ рҿы. Ирылшоит, уи иаҳҳәап, абас атеатр шыҟоу, убыс ауп, афырхаҵа дыҟамзар, Отелло дыҟамзар, Отелло злақәургылои? Убыс еиԥш иҟоу, Инна-ԥҳа Кьагәа аколлектив аҿы дузымԥшаауазар, егьа еиҿкааны даҽа формак аҭаны иҟауҵаргьы издыруп, иара акәхаӡом. Хаҭала иара Инна-ԥҳа Кьагәа уи фархьк иакәын, ус иланы-егьины, дауны-егьины иҟаз иакәӡамызт, ҭоурыхла ихы дзыдыруа. Аха уи ҭоурыхуп, уи нас асцена иаднакыло хазуп. Ҳара иҳамоуп аҷкәынцәа, исыватәоу бзиа збаша иоума, Ианқәаб иоума. Уажә еиҳараӡак сара сахьаангылаз Анқәаб иҿоуп. Анқәаб Аслан. Уи акы, ҩбахаз, ауаҩы дҳамоуп, ихәмаршьа ауаҩы дҳамоуп, ивагылоу аҷкәынцәа ауп. Уи инаҷыданы сара еиҳараӡак, сара исҭахыҵәҟьоу, иахьатәи аамҭа иақәнаго, иақәнамго еиқәҿырҭуама ҳәа азҵаара иҟабҵаз азыҳәаноуп исҳәарц исҭаху. Еиқәҿырҭроуп, роуп, еиқәҿырҭроуп, избанзар, абри ажәытә аҭоурых ҟәарҷахәы акоуп, ус ами? Аха иахьатәи ҳҭагылазаашьаҿгьы амыҟәбабарақәа рацәаӡаны иаҳхаамгахьеи, ҳара абыржәы иҳаҩсыз арыцҳара дуӡӡа иҳахьыз, ҳагәнаҳа ззымгаша ауаа шаҟаҩ ҭахада, шаҟаҩ фырхацәаны иҳамада, аҭыԥҳацәа роума, арԥарцәа роума, дарбанзаалакгьы, урҭгьы фырхацәаны мышкызны, уажә иахьатәиала макьана игәыгәҭажьны иҟоуп, саҭарымҵааит адраматургцәагьы, асценаристцәагьы, дарбанзаалакгьы уи акәакь зынӡа икҿахаӡаны иҟоуп. Уи ҳара иҳалшаӡом иара аматериал умоукәаны. Исҳәарц исҭаху наҟ саманы исацәоу сыздыруам, аха иахьатәи аамҭа иақәҿнаҭуашәа сгәы иабоит. Аиҳараӡак ҳажәлар, ҳҿар, ҳҭоурыхҩцәа роума, еиҭа ргәалашәара сҭахуп абарҭ реиԥш иҟаз ауаа хазынақәа, Аԥсны ажәлар рфырхацәа ҳәа иҟоу еиҭа ауаа аҟны инеины ирбарц, ираҳарц аҭагылазаашьа ҟалар сҭахуп. Ҭабуп. Аколлегацәа азҵаарақәа? Алина Кәартаԥҳа, Аԥсуа радио. Шәара, Инаԥҳа Кьагәа, нас, фырхаҵак иаҳасабала шәихцәажәеит, ақәыргылаҩ иаҳасабала, хаҭала дыжәдыруазгьы, шәара абри афырхаҵа иахь шәызнеишьа даҽакхозма, ишԥаҟалоз? Ҭабуп, ҭабуп азҵааразы. Ибырӷәӷәацәеит ҳәа сыҟоуп уи азҵаара. Ну, иудтәаланы иуацәажәои, адунеи зыԥсаххьоу, еиҳараӡак нас акрызхыҵуа, уажәы ишыбҳәаз еиԥш, аиҿырԥшра уамак иманшәаламзар ҟалап, аха са сгәанала, уаҩы иԥсы ҭаны уаниацәажәо, аҳәара аҭахума, еиҳа иатәуп. Уажәы, нас ус, ҳадраматургцәагьы ыҟами, уажәы Анзор Мықәба ҳәа дҳамоуп, дыжәдыруеит, еицырдыруа аҷкәын. Пиеса дуӡӡак иҩит абыржәы шәаԥхьахьоу сыздыруам, аха ажәытә аҳ ду Қьалышьбеи изкны. Иара изыҩуа уигьы аҭоурых иатәу иоуп. Аха изыҩыз иахьа дыҟоуп, дҳадтәалоуп, мышкызны издыруа даҳазхьаԥшыр ҟалоит уи. Са сахьымӡар ҟалоит, аха дахьӡароуп. Исҳәарц исҭаху, ма иара агерой ихаҭа, афырхаҵа ихаҭа дыҟазар, уи иаҳагьы еиӷьуп ҳәа аҭахума, аха автор даныҟоу убысҟан иаҳа игәылҭәаахоит, аицәажәара даҽакала иҟалоит, аҭоурых аганахьалагьы даҽакала иҟалоит, аилибакаара азыҳәан еиҳа иманшәалахоит. Бызҵаара абас аҭак ҟасҵар сҭахуп, иашаны исҳәо сыздырам. Абас еиԥш иҟоу азҵаара сымоуп, Аслан, шәара шәахь. Иарбан спектакльзаалакгьы, иарбан ақәыргыламҭазаалакгьы еснагь иацуп акәамаҵамақәа, еиуеиԥшым ауадаҩрақәа ҳәа убас иҵегьы. Адекорациақәа инадыркны, сыздыруам, еиуеиԥшым аҷыдарақәак ацуп. Иабанӡауадаҩыз абри аспектакль ақәыргылара? Иҭабуп бызҵаара азыҳәан. Ну, аԥхьа иргылаӡаны, бызҵаара аҭак ҟасҵанӡа, апремиера ала салагар сҭахуп. Ишәыдысныҳәалоит, ирыдысныҳәалоит зегьы, апремиера аҭыжьра уи ныҳәак еиԥш иҟоуп. Хымԥада. Анцәа иџьшьоуп, иахьа Аԥсны ԥшь-театрк ыҟоуп, иара ақалақь аҿы амацара х-театрк ыҟоуп, ахәаԥшҩы апремиерақәа мшықәсык аҵыхәала хәба-фба, иара 10 аҟынӡагьы ибартә иҟоуп, ииҭаху ашҟа днеиуан. Изхысҳәаауа абри апремиера аҭыҵроуп. Егьыс ауадаҩра иаҵоу, ҳара ҩышықәсеи бжак изхыҵуа атеатр азыҳәан даараӡа ицәгьоуп, иуадаҩуп, избанзар, ҳара абаза акы ҳамаӡамкәаны ҳалагеит, иуҳәозар, ԥсуаҵас аӷәӷәа цәҳәы ҳақәтәаны. Уа спектакльк шьақәыргыларц азыҳәан иаҭахуп ирацәаӡаны, нас, адекорациақәа, ишыжәдыруа еиԥш, амаҭәа, аҩыҭәа, ари зегьы иаахәатәуп. Аӡахҩы думазар, аӡахҩы илурӡахоит. Ҳарҭ, уԥсы деиқәшәазароуп штатла рызегьы, аӡахҩы думазароуп, адекорациа ҟазҵо думазароуп, агрим ҟазҵо думазароуп, ҽакы, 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 абутафор ҟазҵо думазароуп. Абарҭқәа зегьы асахьаҭыхҩы, ақәыргылаҩ, даара акрызҵазкуа аспектакль аҿы, абарҭқәа зегьы ҳара иҳамаӡам. Абарҭқәа ҳрыҳәаны, иааганы, ахә шәаны иҟаҳҵароуп. Абарҭ зегьы рыхә шәаны ианыҟауҵалакгьы, уҵнаӡәаауеит, уҵнаӡәаауеит ҟәрышьла. Ара иаурҳауа аҟәрышь даҽа спектакльк иақәҵаны, анҳәа анырцәынтәи, ма Урыстәылантәи арежиссиор дааганы, иҵегь иҟаҳҵақәаша апланқәак ҳамоуп, аха абарҭқәа зегьы ани апремиера анҭужьуан, иумоу зегьы анҵнаӡәаалакгьы, ҿыц еиҭагьы аԥара раҳара ҳалагароуп, абарҭ ҳбилеҭқәа иаҳҭиуа нас, ҳшьапы ҳазлақәгылоу. Иаҳцәыуадаҩуп. Хәҷык ҳаԥсы ҿызхуа. Ҳара абарҭ аҷкәынцәа аҿар атеатраҿы аус зуа адекорациа дара иҟарҵоит. Ахьуархь дара иркуп, ашәруп арҵәиага дара иркуп, ҽакы дара иркуп, ҽакы дара иркуп, рызегьы ашәра инамаркны, абарҭқәа зегьы ҳара ҳхатәы амчқәа рыла аҟаҵара ҳаҿуп. Уи, хымԥада, актиор иԥырхагахоит. Актиор азҟар ҟаҵаны, дааԥсаны, илоу илхны, асценаҿы аобраз ахаҿсахьа аарԥштәуп, унеи иҟаҵа ҳәа иуҳәар, уи ицәыуадаҩхоуп, уи мчыбжьык иԥсы иуршьароуп, ҽакы, ҽакы. Арҭ ҳара аамҭа усҟан ҳамаӡам, избанзар, шәара ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳахьыхәмаруа Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿоуп. Уаагьы ҳара ианаҳҭаху ҳнеины ҳахәмаруа, ҳара ианаҳҭаху ишаҳҭаху ҟаҳҵо, ҳара ишаҳҭаху еиԥш адекорациақәа ҳарҵәиуа иаҳзааӡом, избанзар, дара рхатә программа рымоуп, дара рхатә сааҭқәа рымоуп. Убри ҳҽақәыршәаны, ҳабжьаланы, зны-зынла ҳҳәоу еиқәымшәарақәагьы ныҟәо ыҟоуп, егьоуп, аха иахьцалакгьы пату еиқәҵаны, ҳаихаҵгыланы, иҭабуп ҳәагьы расҳәоит, убас еиԥш иахьазыҟоу, ҳангәамҵуагьы ыҟоуп, аха нас ишԥаҟоуҵо, аԥсҭазаараҿы зегь рыла иманшәаланы иҟамлаӡацт, иҟалоит, ҳгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа. Абарҭқәа зегьы ауадаҩрақәа ҳариааит ҳәа сгәы иаанагоит, Шьалуа Ҷыф-иԥа уахгьы-ҽынгьы убра дҳадгылоуп, асааҭ 12 рзыҳәан аҩныҟа ҳанцогьы ыҟоуп. Уажәшьҭа атыгә аҟынӡа ҳнеины ҳаҟоуп. Ҳаргьы ҳгәы хыҭ-хыҭуеит абри уаҵәы, уаҵәтәи амш ибзианы иманшәаланы, абасҟак ҳааԥсарақәа зегьы иманшәаланы ицәырҳгап ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳапрогнозқәа шыҟоу ала. Ҳаргьы агәра ганы ҳаҟоуп уи. Аслан, хәыҷык шәара шәроль шәазааҭгылар сҭахын. Иарбан рольу ари аспектакль аҿы ишәзалху, насгьы иабанӡашәзааигәоу шәара хаҭала иара? Ароль ашара зуалԥшьоу здыруа арежиссиор иоуп. Ароль ииашаны ашара анақәҿиа аспектакль аҿы, уи 80% аиааира игеит арежиссиор. Абжеиҳара ҟаҵоуп. Аиааира игеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ауаҩы иҽшьӡаны атәыла рбганы иҟаиҵар илшоит, иаҳҳәап, иара дақәнамгозаргьы. Актиор иуҭаз ҟаиҵароуп. Аха ани изнаало цәаҩала, гәаҭала, Ҩнуҵҟатәи ацәанырралақәа. Иззааигәоу убасҟак аџьабаа дымбалӡакәан иқәҿиар ҟалоит. Изеиԥшрои нас шәыҩнуҵҟатәи шәцәанырра? Сара зроль насыгӡо, нхыҵтәи аҭаудым Мазлоу ҳәа изышьҭоу иоуп. Ауаа ӷьычра, амчрақәа, иҵоурам хаҿсахьа змоу. Ауаа нзырҵәо ихаҿсахьа. Ихаҿсахьа азыԥшоу иоуп. Нас адҵа исиҭаз, амҩа сызлақәиҵаз ала, саргьы убри сҽазҵәылхны, Мазлоу ихаҿсахьа дзеиԥшрахар алшо сара сгәанала сшазхәыцыз ала сазнеит, иаргьы дақәшаҳаҭхеит, нас абас ҳаиқәшаҳаҭны иҟаҳҵеит, исықәҿиазар, уи уаҵәы ахәаԥшцәа ԥшӡала, бзиала шәаабеит, шәнеи, аҟазара аҭҵааҩцәа аԥхьа иргыланы, урҭ роуп ахә зшьо, аҟазара иазааигәоу, нас ажурналистцәа, ашәҟәыҩҩцәа, абарҭқәа зегьы адраматургцәа убарҭ роуп ахә зшьо. Ҳара арежиссиори ҳареи иҳалшоз ала ҳус ҟаҳҵазшәа ус сгәы иабон. Аколлегацәа, зҵаарақәа шәымоума? Зҵаарақәа рымамзар, сара даҽа зҵаарак сҭир сҭахуп. Ишакәзаалакгьы, спектакльк зныкымкәа, ҩынтәымкәа иануқәургыло, узнеишьақәа рҽырыԥсахуеит. Уажәы, уаҵәы ишәызнеиуа ахәаԥшҩы дызлашәыршанхо џьара елементк, мамзаргьы ҳаамҭа еилкаауп, ижәытәӡатәиу спектакльуп, иара хҭысуп, аха абри ҳаамҭа иақәшәо елементқәак алажәгалазар здыруада, ус еиԥш иҟоу знеишьақәак ҟарҵалоит арежиссиорцәа зны-зынла. Абри хәыҷык шәазааҭгылар сҭахуп. Дызлашәыршанхои ахәаԥшҩы? Иара апиеса абри маҷк апрофессионализм ҳәа зырҳәо иҭышәынтәалахьоу драматургӡамызт. Дыҷкәынан, дгәаҟны ишыҩжәаз атәы умбар ауӡом. Уи зхысҳәаауа убриоуп, адраматургиа аганахь еилиагқәа рацәоуп ҳәа аҭахума, аха хәыҷык унацхраалакгьы, акы аназуӡбалакгьы, актиоргьы изеиӷьхоит ахарҭәаараҿы. Нас агәаҳәара иаҳа унаҭо убыс иҟоуп. Сара убри иазысԥшааз иара, нас, уи комедиаӡам, даҽакала иҟаӡам, даҽакала иҟаӡам, афырхаҵаратә епос иатәуп. Убри аҟынтәи иагьа ииашаны иҟоу, иҟоуму сыздыруам, аха сара сгәанала иақәшәазшәа сгәы иабоит, ауаа рыла, ауаа, ну, артистцәа рыла уи ауп сызҿу, абна шьақәгылоуп. Абжеиҳарак абна ахҭыс аҿоуп иахьаало, ақәылацәа ирызку абна. Убра схы иасырхәеит абри ауаа. Абна ароль ҟазҵаша схы иасырхәеит. Уи нас шәаннеилак ахәаԥшҩы дунеи ахәаԥшлак, са сиашоу, сиашаму, усҟан иара избароуп, издыруп, убас еиԥш агәаанагара сымоуп. Хымԥада. Ацхыраара амоуп, ҳәара аҭахума, иара шыҩуа акәымкәаны, даҽа высшьыкгьы аҳҭазшәа сгәы иабоит. Уи даараӡа аинтерес ацуп, хымԥада уаҵәы иаҳбараны иҟоуп. Даҽазныкгьы ишәҳәар сҭахуп, иара уаҵәы ашьҭахь асааҭ шаҟа рзы иара апремиера анбаҟало, насгьы иахәаԥшырц зылшо ирымоума ус еиԥш аҭагылазаашьа, мамзаргьы абилеҭқәа зегь аархәахьоума? Уи, шазгәабҭаз еиԥш, уаҵәы асааҭ 7 рзы, уаҵәы ашьҭахьгьы асааҭ 7 рзыҳәан ахәаԥшцәа, бзиа избо аҟазара зегьы бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәоит, аҭыԥқәа, сара иахьынӡаздыруа, нас абилеҭқәагьы рҭиуеит, нас уаҵәы иззымхо, уаҵәы ашьҭахьгьы ыҟоуп, уи аӡә даваханы иҟалап ҳәа сам, анцәа иџьшьаны ахан дуӡӡа гылоуп, 500-600 ҭыԥ ахьаку, иҟало анцәа иҟаиҵааит, аҭыԥқәа ҟамло даҽазныкгьы ҳахәмаруа. Убри инаваргыланы сара исҳәарц исҭаху абри ҳрепертуар алхра, избан, нас абас Инап-ԥҳа Кьагәа иеиԥш иҟоу иоума, ҽаӡәы, абри ҳрепертуар аганахьала салацәажәар сҭахуп, маҷк аамҭа ҳамазар. Зегь раҳа ирыцку сара сеилкаара шыҟоу ала, атеатр аҿы ииашаны арепертуар алхра, узланхо ууажәлар ирыдыркыло, нас ихадоу актиор, арежиссиор. Абарҭ роуп ҳара аԥышәара заҳҭо еиҳараӡак абри, избан Инап-ԥҳа Кьагәа? Ҳара ари есышықәса аплан шьақәҳмыргыло ҳаԥыхьаҟа азыҳәан иҟаҳҵараны иҟоу, иҟаҳҵар иҳалшо ҳәа абас ахеидкылараҿы ҳанеицәажәоз, дасу срежиссиор Шалуа Гыцба иоума, Софа Агәмааԥҳа лоума, иара егьыс анҭыҵ иааҳаԥхьараны иҟоу иҳалшо, ҳмазарақәа зеиԥшроу ала ҳаилацәажәаргьы ҳаналага, абри абас еиԥш алагала аныҟаиҵа, иаразнак ҳазегьы ҳгәы цеит, избан Инап-ԥҳа Кьагәа иаҳа изаҳҭаху? Инап-ԥҳа Кьагәа иахьа шәара ижәбоит, абра апроспект аҿоума, даҽаџьара шәанылар амҩадуқәа рҿы, ауниверситет аҿоума, абарҭ реиԥш иҟоу афырхацәа иахьа игәыгәҭажьны ирыздырӡом. Аҿар агәазҵаагьы рзымдыр ҟалоит, уи. Уи акы, Инап-ԥҳа Кьагәа, ауаа атәым милаҭқәа усҟан афырхацәа рымамзар ҟалап ҳарҭ аԥсуаа, уи аибашьраҿгьы, абыржәтәи ҳазхаанаҿгьы иаанарԥшит, усҟантәи аамҭа азыҳәан иҟазгьы, атәым милаҭқәа ишрымамгьы, иеигәырӷьан аӡәык-ҩыџьак рымазаргьы, ашәа ихырҳәаауеит, акиноқәа рызҭырхуеит, аспектакльқәа арежиссиорцәа еимырҟьаны иҟарҵоит, ҳара изыҟаҳамҵари, иҳамазар уи еиԥш алшара? Убри ҩнапык ала икны, убри еиԥш ҳалагеит. Анаҩс уи ала иаҳҳәарц иаҳҭахи? Уа иаарԥшуп аԥсуаа ҳҟазшьа, ҳҵас, ҳауаҩшьа, ҳгылашьа, ҳтәашьа, ҳабзазашьа, аизыҟазаашьа. Усҟантәи аамҭа ҭауади-аамсҭеи анхаҩцәагьы уи ииасхьеит, аха аҵас, аҵасқәа ыҟами, аҵас ари, аҵас ақьабз аныӡӡа, уи амилаҭ ыӡӡеит, убри ахьӡуп. Убарҭ аҵасқәа роуп иаҳараӡак, ҳарҭ ақьабзқәеи, иаҳараӡак иареи саргьы излагәасҭала, ахы рыҭаны, дызнеины, дахәаԥшны, абас еиԥш иҟаиҵеит, абри ахәаԥшҩы данахәаԥшлакгьы, ҳара абасҟак реиԥш иҟазар ауаҩшьа, ҳаԥсуара абас иҟазар, 10-нтә, 20-нтә аҩԥсы иурбар, иҭахы-иҭахым ихаҿы иаанхоит, иаҳа игәаԥханы, дашьцыланы ишьҭихыр ҟалоит. Аҵыхәа аибашьра ашьҭахь ишәгәалашәоит, аԥсуа маҭәақәа ҳазегьы шьҭаҳхызшәа ҟаҳҵан, ахҭырԥақәа ҳхаҳҵозшәа ҟаҳҵан, аха нас ҳааҟәыҵын Европа ҳхьаԥшуа ҳалагеит. Абри абас еиԥш иҟоу афырхацәа, Инап-ԥҳа Кьагәа иоума, даҽаӡәы иоума, Ашәба Данаҟаи изкы, уи макьана апиеса ыҟам, аха даҽаӡәы иҩыргьы, абас еиԥш ирацәаны иаԥаҳҵо ҳалагар, ахәаԥшҩы илакҭа ибо даналгогьы, агәаҳәара ҟалоит, ҽакала ибо далагар ҟалоит. Иԥсхьоу аамҭа игәаланаршәо ианыҟалогьы убриоуп, ҳара. Агәаԥхара иоуеит ҳәа агәы иаанагара, абри ахықәкы ахаҭа аҭаны, абас еиԥш иажәа ҩбамтәкәа импыҵԥааны изышьҭаҳхыз абри ауп. Абас ауп, нас, Анцәа бзиара ҟаҵа, ҳаԥхьаҟа иҵегьы гәыӷрақәак ҳамоуп, усқәак ҳамоуп, убри зегьы, нас уажәы арҭ зегьы ара акакала ҳарзааҭгылом, уаагьы ҳаԥхьаҟа ҳманшәалахар, еиҭагьы нас ара ҳаицәажәозар акәхап. Бзиала шәаабеит, ҳаԥхьаҟа. Ҳаицәажәозар акәхап. Ҳапресс-конференциа хыркәшауа даҽазныкгьы сколлегацәа ажәа рысҭар сҭахуп, иҟоума азҵаара? Абас еиԥш азҵаара сымоуп, нас ҳазлацәажәо апремиера адагьы шәаԥхьаҟа даҽа ҿыцрақәак, ақәгыларақәак алажәгалоума, иҟоума? Абжьааԥны аҟазара знапы алаку бзиа ирбаӡом рыпланқәа раартра, ишакәзаалакгьы ҩбаҟа-хԥаҟа ҳәа. Апланқәа ҳаԥхьаҟа ишьақәыргылоу, уи адиректор иҳәаат, аплан иалаҵан иҳамақәоу рацәоуп, аха иаҳа иалихуа сыздырам. Абыржәы ҳаԥхьаҵәҟьа, абри ашықәс атәы исҳәап, инахьатәигьы иҟалараны иҟоу гәыԥ хәыҷык сазааҭгылоит, аха ахьӡҵәҟьа иааҭкааны исҳәом. Избанзар, иҳәаны уақәымшәаргьы ҟалоит, усҟан ҳарԥшӡом. Абри иманшәаланы иҳампыҵаманшәалахар иԥшӡаны, нас иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩсан, нас, иаҳгәы иҭоуп драма, Анзор Мықәба иҩымҭа Кьырышьбеи ҳәа иҟоу, аԥсуа аҳ аԥсҳа изкны, аиқәышаҳаҭрагьы ҟаҳҵахьеит, иара ахаҭа авторгьы дааны, арежиссиор ари амаӡагьы аасыртуеит, иқәзыргылоу Шалуа Гыцба иоуп. Еицәажәахьеит, еилдыргахьеит, иахәаԥшхьеит. Ҳаргьы ҳатруппаҿы аҷкәынцәа иалоу дрыхәаԥшхьеит Анзор Мықәба. Аицәажәарақәа ыҟан, егьин, абри ҩнапыкала, абри ҳаналголак ҳазҿу Инна-ԥҳа Кьагәа ашьҭахь, убри ҳалагап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Даараӡа иуадаҩуп, хымԥада, актиорцәа рганахьалагьы, ахаҿсахьа арԥшрақәа рганахьалагьы ауадаҩра ацуп, аха ауадаҩра еиҳа иӷәӷәоу афинанс ҭагылазаашьоуп. Уажә еимараны уалҵзар, уа аус узалҵӡом, абри удыруаз. Избанзар, уа унадхаланы адәқьанк аҿы иаухәо амаҭәа ыҟаӡам, рызегьы ажәытә аамҭа иатәу, аригьы Кьагәагьы ажәытә аамҭа иатәуп, аха еиҳа хәыҷык, еиҳа имариазшәа. Уа аԥсуароуп иҟоу, уа иагьырахь, ана аҳәаанырцәтәи, Ҭырқәтәылатәи ацҳаражәҳәаҩцәа уҭахума, ара аԥсуа уҭахума, аурыс генералцәа уҭахума, ажәакала, ҷыдала иҟаҵатәу. Абарҭқәа зегьы рымаҭәа ҿаҵаны аӡахра даара иуадаҩуп, уи ҳара ҳхатәы мчқәа рыла иалымҵыр ҟалап, усҟан аспонсорцәагьы ҳрышьҭалозар акәхап, уи сахьцаша, сахьааша, уажәшьҭа маҷ-саҷқәак ӡбаны исымоуп, егьиуп, ахаҵгылара. Агәыӷра умоу? Агәыӷра сымақәагьы ауп, мап сцәырымкыр, иахьа иҟоу уаҵәы иҟаӡам сыздыруам. Абри еиԥш аус дуӡӡа ҳҽалаҳгалеит. Анцәа имчала, арежиссиор ду имчала, нас ҳҳәынҭқарра иаҳхагылақәоу ҳминистр аԥхьа днаргыланы, абарҭ рымчала акаҿы икылаҳгап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аԥсуаа ҳҟазшьа, ҳҭоурых, асцена аҟынтәи, акино аҟынтәи ауаа инадҳамарба, ианыҟамла, ҳара алшара ҳаманы, уи ҳа ҳзыҳәан гәнаҳароуп, ажәлар рзыҳәангьы гәнаҳароуп иаҳԥхьаӡоит, ишыуадаҩугьы ҳдыруеит, аха аӡ ду ҳҽалаҳажьит, ҳаӡсны ҳарп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳзалҵыр. Анаҩстәи ҳаԥыхьаҟатәи ҳапланқәа, уигьы еиҭа сара сахьхьаԥшуа, арежиссиорк даҳзааԥхьозар ҳауп. Сынтәагьы иаҳгәеиҭан, аха иалымҵуашәа збоит, избанзар зегь зыхҟьо аҟәрышь мыждоуп. Аиқәышаҳаҭрақәакгьы ҳаман, егьин, аха иалҵыҵәҟьаргьы ҳа ҳаихьибаргӡоит, иара аамҭалоуп изысҳәо, ҳаихьибаргӡоит ҳәа ауп, дааргьы ҟалап, аха сара излазбо ала, наҟтәи ашықәс ашҟа ицар ҟалап, убрагьы иаҳгәы иҭоуп ушьҭа аклассика аганахьала, ушьҭа ҳара аԥсуа драматургиа ҳагьы цәгьаӡам, ԥыҭк ҳазааҭгылахьеит, иаҳҭахуп аклассика, аурыс классикоума, аҳәаанырцәтәи аклассикоума ҳазааҭгылар. Нас аԥсуаа бзиа иҳамбои аромантика, аромантикагьы ҳазааҭгылар ҳҭахуп. Убри есқьынагьы адрамагь бзиоуп, акомедиагь бзиоуп, аха ауаҩԥсы ицәаныррақәа аазыртуа, аԥсҭазаара бзиа изырбо, атәаны данахәаԥшуа, иаҳа ҽакала дахәаԥшыр ҟалоит азыҳәан, убригьы ҳгәы иҭоуп, Анцәа иџьшьаны, Анцәа имчала, ҳахьыгӡааит, иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит убригьы. Ԥшӡала, иҭабуп идуӡӡаны иахьатәи аиҿцәажәаразы, ишәзеиӷьаҳшьоит аманшәалара уаҵәтәи апремиераҿы, ирацәахааит еиҳагьы шәпремиерақәа. Ҳтелехәаԥшцәа даҽазныкгьы ргәаласыршәоит уаҵәы Аԥсуа драматә театр аҿы Инна-ԥҳа Кьагәа аспектакль апремиера шықәыргылахо, абилеҭқәа змам акассақәа рахь шәыццакы. Даҽазныкгьы ишәгәаласыршәоит, иахьа исасцәаны ишаҳҭаз Аԥсны жәлар рартист, арежиссиор, ақәыргылаҩ Шалуа Гыцба, иара убас Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр аиҳабы, актиор Аслан Еныкь. Иҭабуп идуӡӡаны иҳахәаԥшуаз зегьы, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз.